Forest Range keparlo Deopani Beat Officer angkang Borneria along aron re pen hem kachikir. Amtereng Rurak Bokeching Tisso arong lapen Rongchomang Senar arong rongni chelangpet pen tovar kaselam pon. There niphai 26 arni Bokajan pherangke atum Borneria along hem kachikim do pu arjulongsi klardak abirta kelongji aphan adim palelo. Birta kelongdun ateng pulote kedamtang niphai 26 arni nampi raikom asakhe atum ahem pridam-etlo sita ajo amat chikim damthudet. Labangso ahem kachikim pon longlok mate aning kepathedun abangphu do pusi ongdung arat atum chethan. Labangso ahem kachikim lake Borneria along Silonijan Range Forest angkang Deopani Beat of Forest arlo, lasi aron avelo. Labangso ahem kachikim ke pusi ongdung arat atum pen chethan rinti. Bokajan pen Sarkuru Bey report, News 18 Diphu. Hapan, hapan. আগতে একবাৰ ভাঙিলে না। ইয়াতে আমাৰ নানা চানা মৰা বিষ চব আছে ইয়াতে। নানা চানা খাবলৈ বহুত দিন পৰাতো নাই ন? নানা চানা পৰা ভুগিলে হয় আগৰ পৰাও। এতিয়া নাই, বৰ্তমানহে বনাইছে। ছাৰ, আগতে আমি ইয়াতে আছিলে। নাই, কোনো নাই ইয়াত। কেলে নাই? এইটো মৰাহালি দি আছে ইয়াতে। চব ইয়াতে আছে আকৌ। আমাৰ কথা পাতিবলৈ টাইম নাই। Audio Jungle. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Amtereng Rukrak Bokeching Tisso arong lapen Rongchomang Senar arong amekar do-an atum adon pen tangka 500 an chirungchot pensi laso tovar gari motor kachelengji aphan pura selam ponlo. Lasonsi kedamtang penang an aningkan pen labangso rongni arat atum sita ahem an gari motor kachipon longji aphan pura Chinthong along kejapon EM, MAC pen chenglok penang an kethe keding atum aphan choningri dunlo. Lapen kethe keding atum sitame nangselam pipo pu batai batai kachechak sitame dolo. Bontame pini arni anta nangkeselam pipedet ajoksi methang arphek hanso tiki pen chojorchot pen sitame tangka chirung pen selam nangkoklo puta lam nangchethandun rinti. West Karbi Anglong pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. Arat kachirung sitame klem. Lasi laso akam keklem theklok pensi amen atum ta therak nai. Batai batai nangchechak tekang. Phut election vang ta lapu ha Prodip Rongpi akai pen an Abhijit Kro ta chiklo phot, chiklo sok senior ke par tanglo. Ta alangli ta so ta chechaklo. Chechak pen alam chitin ek kachechak alam chevarat latum. Lasi nelitum ke kapatherakji pusi methangsi adon tin inut pen 500 nangpi atum dolo, 1000 nangpi atum dolo, 500 nang pi atum dolo, jate komatsi asapso muchot, cholong thek muchot atum ke chepahaisi laso akam keklemlo. La rongni pen don ko-an do-in ten ke? Rongni pen nelitum don 60 do. Jasemet pen laso atovar ko rongni dolo ko-ansi ke kachele la ko-an a kilometer dolo kahelo abang? A kilometer ke ave, la asapso la Harlong chaklo kajoine chot. Laso Harlong lake parlo le putangte. Anke la-an ke methang pu pen le chihut sita gari ke lingo. Lasi laso la ladak an nangpajok pikha puta kedamtang Abhijit Kro akehai aphan ta chopulo lapen Prodip Rongpi alangli dovoiyo ta nelitum batai batai ta choningrilo. Lapen aphrang la Abhijit Kro a-election selang a-ticket hangbom ahut ta nelitum non ason a-news media pen choningrilo sita nangrap pre. Soposi methangsi chirung pensi klem nangkoklo. Tangte nanglitum aphan lamthe nangchechak lason do mante aphrang kedam kachoningri dam ho. Lake abatai ta kheng un-edet anlo. To neli budai bang lalo he. Nelitum la Amtereng RCC post la rongni atovar la hau dak ni ante 1.5 kilometer ta ave. Si laso atovar nangkepidetji aphan ta council non kethe keding atum ajakong ave. Nelitum sai chotiki chot mane arthek anam ko mane hangso ko mane aberik anam chepangrum chepangrum asi nelitum tovar long nangji keso ke ki-un-e chephar phan. Itum para house pen itum suri hini, itum suri thom mat itum pharo kre pho pilo, lapen nelitum abangke laso kesung pen jok nangpo. Lapen council atum non ephrang, non kethe keding kecharibom council ajakong itum abangke non ephrang ke tovar me lang nangpipo abangke nelitum abangke la election pen abangke nelitum abangke nong lapen nelitum Hello, ali kave pa ajoine ilitum rong hini angbong rong phlikep phokep arat keso kon-e, itum kachinghon nang, kachibu nang, kacharbak nang, aje pang kachevan nang, laso ali ave ajoine MDC akung kera kai pen non an inut ta vangpon nangpi nangpahai det noi, ali matha nangnelo puji kung kera kai pen non an apon nangle lo an ali longle lang. Lasi nelitum rong pen kachiru sen, laso ali ta ame Jerusalem nang pusi nelitum rong pen kachiru, lasi nangtum matha pon noi, CEM EM nangrap ri ajoine itum chiru nangkoklo. Ang kedam kaklem aphan kebi ithi jelo pen lo keso kon-e itum chevan nang. Lasi non nangtum vanglo, lasi non nangtum aphan ithelo, lasi alang kangre no, lasi nangtum pen chon choklo. Alangli habhai kani kami selo, neli ahin topi habe beni abang lasonlo. Neli ta lasi dak neli, nemekar, ladak Senarong la Dudarong, neli mekar don oke banglo. Sesai itum kachingvai pensi, itum ta non jaru kachojor, abang si itum ta asika cherung ra, lasi laso tovar pichu nang, pusi sorkar pen erap re, sorkar aso mu dorkar pa,